Mohi e motle wa lenaneo leo le ratang, lenaneo la beke le beke, lenaneo la Sesotho Sermons and Programs. Wa amohelehile he sabateng sena se molemo, sabateng se halelang, sabateng sa Morena Modimo. Ke ya dumedisang kwano letsatsing lena, ke wa hao wa ka mehla, ke Thapelo a Letete, ke Letete la Mohale. Ke na le moruti wa ka pela ka mona eo morena a mo kgethileng hore ebe yena a tlo re fa bogobe ba letsatsi lena, ke ntate moruti Bohale. Moruti a ko ba hlabe ka madume babuhi ba hao. Madume babui ba Sesotho Sermons and Programs. Ke a le dumedisa ka lebitso le matla la Mothusi wa rona Jesu Kriste. Amen. Amen, amen. Ha moruti a sa re dumedisitse tjena he, mohi e motle, e re ke o hopotse hore re otla ka mahlakore a mabedi, re otla ka mona ka YouTube, re otla le ka Facebook-ung, ke Choose My Ikgethela. Mohi e motle, mme nka o kgothaletsa hore he, ha e le mona re le qalong, e le wena ena o so le teng o sontso o shebelletse, o nke link ya moo mo shebile o le hona teng, jwale o e hase, o e romelle metswalle ya hao, basebetsi mmoho, bakereki mmoho le wena, balekane ba hao, ba lelapa la hao kaofela, ba tle seke ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona ka molomo wa ntate Bohale. Sehloho seo ke se fueng sa bekena se re fela sehlare se teng Gilead, sehlare se teng Gilead. Mohi e motle, o sontso o utlwa he manoni a mono a tshabeha, o tlo ska wa panya le ho panya hanyane fela, o tlo ska wa fetwa. Re ke o hopotse hape he hore haeba o na le dipotso kapo ditlatsetso kapo dikopo tsa thapelo, ha ntate moruti a ntse a otla mona, re o mema hore o tlo so di type leboteng leo mo leng hona teng kapo kanaleng eo ya YouTube mo leng hona teng o di type, re tle be se re di sheba he, re di addressa boleleleng ba beke ena. Ntle le ho ala leleme phate, e re he mohi e motle, ke o meme re inamise dihlooho thapelong, ha re kopa monga mosebetsi ona re etelle pele e le Morena Modimo. Ha re rapeleng. Ntate wa me hauhelwa, ntate wa Morena le Moloko wa Jesu Kriste, ke bona bana ntate, re tla qala tshebetso ya hao, re tla ithuta ditaba tse wena o sontso go lokiseditse tsona ka molomo wa ntate moruti Bohale. Re kopa o thetse leleme la hae, o thetse kelello ya hae, a bue fela tseo wena ntate o batlang hore re di tsebe, mme di re ahe, di re atametse ho wena. Re thetse le rona, re bule dipelo le dikelello ho utlwisisa ditaba tsena, ka Jesu Kriste re a rapela. Amen. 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 Atjhe, ha se ke tshilo tjena ntate moruti, ke kopa hore ke o meme hore o tswele pele o tsamaye ka moo morena a o fileng ka teng. Ke a leboha ntate, Morena o hlohonolofatse ntate, re be se re kena ditabeng. Babui ba eso ba batle ba Sesotho Sermons and Programs, ke tla kena le molaetsa o kgethehileng sebakeng sa lona tsatsing la kajeno. No re tla go utlwisise molaetsa ona wa setlhare se teng Gilead, setlhare se teng Gilead. Motho e mong ha o ka ke bua Gilead o tla mantha testamenteng ya kgale, a re e ka re moruti o tla tsamaya ka testamente ya kgale ha re mametse tjena. Empa ke batla hore ke re ho wena wa bolela Gilead hlaha testamenteng ya kgale, empa ke batla ho bua ka seo e leng the metaphor of Gilead, e leng Jesu Kriste, ena ya emetseng Gilead hantle, setlhare se teng Gilead. Ha o batla bophelo o ye Gilead, bophelo bo a fumaneha, bophelo bo fumanwa ho Jesu fela. Mme Jesu enwa eo ke buang ka ena baesong, ke ka selemo sa 27 AD, ha a ne a kolobetswe, yena eo e leng pheko ya dibetsago
ka selemo sa 27 o ile a kolobetswa, mme ya re ha qetile ho kolobetswa e le moo a re etsetsang mohlala wa boinehelo ba ho nka leeto le Modimo, ho tsamaya le Modimo a tsamaye le rona, hore re be bahlodi ka ho fetisisa ka yena ya katileng a ba a itella rona. Ke ka 27 ha a ne a re etsetsa mohlala hore motho le kana a phatlalatswe e le ya ratwa yeo Modimo o kgahliswang ke yena. One ka 27 Modimo la mo phatlalatsa e le ya ratwang yeo Modimo o kgahliswang ke yena. Lehodimo le la phetwa ho ya ka Mateu mono, la phetlelwa yena nakong eo a neng a kolobetswe, mme ha fihla a kolobetswa ho sena batho, o kene kolobetsong a fumana batho ba kolobetswa. Ya ba wa kolobetswa ka selemo sena sa 27. Ya ba ka selemo sa 31 pejana a ntsha barutwa ba hae a ba Roma. Ya ba Morena Jesu Kriste o kena tshebeletsong ya bohlokwa le barutwa bana ba hae, e leng seo ke tlotla ke bua ka sona e le setlhare sa mokreste, sa bophelo ba mokreste e mong le e mong, ke setlhare se fumanwang Gilead, e leng ho Jesu Kriste morena le mopholosi wa rona. Morena Jesu Kriste ka selemo sena sa 31 o ile a pele a kena ka hare ho mahlomola hae a thariswa. Morena Jesu Kriste o ile a ba le nako le barutwa ba hae, a ba fa seo ba lekanang hore ba dule ba sietsa bophelo bohle ba bona. Jesu ka motsotso ona o na sa kolobeditse barutwa ba hae, mme ha tlotla a kena tshebeletsong ena yeo ke tlotla ke bua ka yona mantsibeng a tsatsi la kajeno. Ha tlotla kena tshebeletsong ena, Morena Jesu Kriste o ile a nka barutwa ba hae a ba benta e le nngwe, ya ba o ba hlatswa maoto. Nakong eo a ba hlatswang maoto, ka hare ho bona mona ho ne ho bile ho le moeki wa hae, ka hare ho bona ho ne ho ena le a tlotla a mo eka. Ha o e sheba temana eno mono wa Korinti ba pele kgaolo 11 temana ya 23 o re mona, hobane nna ke amohetse ho morena seo ke le neileng sona. Ka tla bua ka yona ena hore na ke manyenwa ya reng ke amohetse ho morena seo ke le neileng sona. Jwale o re ke hoba morena Jesu ka bosiu bo a ekilweng ka bona o ne a nke bohobe. Ke hore morena Jesu, ke hoba morena Jesu ka bosiu bo a ekilweng ka bona, e re temana o ne a nke bohobe. Bjale ke tla tabeng mona morena Jesu Kriste bosiu mona na bo a ekilweng ka bona, o ekilwe ke mang? Ke e mong wa bona, bana ba ba hlatswitseng maoto, bana ba kenang tafoleng le bona. Jwale o re e re mona temana ena ka bosiu bo a ekilweng ka bona, ka hara bona ka mona ho no ena le Jotase ya ileng a mo rekisa. Ka hara bona ka mona ho no ena le Petrose ya ileng a mo latola. Ka hara bona ka mona ho no ena le Filipi ya ileng a mo belaela hore e fela e le yena. Mona morena Jesu Kriste o hlatswitse bona batho bona bao ba bang ba bona ba mo latotseng, ba bang ba bona ba mo rekisitseng, ba bang ba bona morena Jesu Kriste ba ile ba belaela
ba re a batla go Thomas a kenye monwana. Thomas a batla hore a kenye monwana. Kaofela ga bona ba le tjena, batho bana ba na le dipha, bana ba o Jesu. A kenang le bona mosebetsing mona o mogolo wa ho qetela, mosebetsing mona o makang history ya bophelo ba kamano ya hae le lefatshe lena le senyehileng. Jwale mona ya buang ditaba tsena mona ke monna ya bitswang Paulus. Ke se ke itse Jesu o hlokaetse ka selemo, o shwele ka selemo sa 31, o kolobeditswe ka selemo sa 27. Dipakeng tsa 27 le 31 ho na le ditaba tse etsahetseng mo Jesu a na kentse barutwa bana ba hae sekolo, a tsamaya le bona, a etsa mehlolo, a tsamaya le bona, a ba bontsha hore e file ke morao wa Modimo ka moo ho leng ka teng, a ba bontsha hore ha se morao Modimo fela, e file ke Modimo ho latela mehlolo ye wa neng a etsa dintho tse wa neng a di etsa. Ba ne ba utlwisisa, ba bile ba bone hore enwa ke Modimo ka moo ho leng ka teng. Mme Morena Jesu Kriste o ekuwe ke bona bana. Sera sa motho ha se motho a hole, ke motho ya haufinyane le yena. Empa yena motho yena eo ya haufinyane le wena, mosebetsi wa hao ke ho bona hore o mo etsa hantle, ho mo hlatswa maoto haeba ho kgoneha, le ho mo hlatswa maoto ke taba ya bohlokwa hore o mo hlatswe maoto. Ena motho ena enwa ya o yekileng, ena enwa ya o ile moeki wa hao, ena enwa ya o bolaetse monna, ena enwa ya o bolaetse ngwana, ena enwa e leng hore o bua behind your back. Motho ena enwa o hloka ho etswa hantle ko wena, ha ele ha fela o latetse Jesu morao. Haleluya. Jwale ke rata temana ena mona o re monna enwa wa Modimo hore hobane nna ke Paulus, o re hobane nna ke amohetse ho morena seo ke le neileng sona. Jwale wa hlalosa hore na morena enwa ke mang. O re ke hoba morena Jesu, e le hore morena enwa yo Paulus a buang ka ena mona ke morena ya bitswang Jesu, yo maoba monna enwa ya seng a bitsa Jesu morena, e ne ile yena ya neng a tswile letsholo go bona hore o senya lebitso la hae, o bolaya le bohle ba buang ka ena Jesu enwa. Monna enwa ke ka selemo sa 34 ha ne a etsa a go trapa ntho tswe ke mo Kriste mane Damascus. Jwale ha le leetong lena la hae la ho trapa mo Kriste, ho a bolaya, a bile a nkile lengolo, a na le tokollo ya molao hore a kaya a yo trapa mo Kriste, a bolaye mo Kriste, a fedise mo Kriste. Ena monene a kopana le Jesu, a mo supisa Jesu hore na ke mang. Ha o sheba monono ho diketso kgaolanene, o tla utlwa e tla ha monate hore ile ya re ha ntsa tsamaya Jesu a fihla, a tla ka lehadima, a mo re ha ka lehadima, ile ha mo re ha ka lehadima, a kena fatshe. Ile ha kena fatshe le la benya, ha le benya mothwawa. Ya re ha santsana le fatshe, ya ba utlwa lentswe le Saule, Saule o nhlorisetsa eng na. Mantsibeng ana lentswe lena le tla ho nna, le tla ho wena. Bohale o nhlorisetsa eng na. Lentswe lena le tla ho wena ngwaneso. Jesu o tseba ka lebitso la hao, o bisa ka lebitso la hao, o re o nhlorisetsa eng na. E re mona ya ba
ya ba Saule o botsa potso o re o mang morena o la tseba mohlang ono hore ke morena a re o mang morena ya re ha re o mang morena Jesu a re ke nna Jesu ya o mo hlodisa ke mantsibueng a letsatsi la kajeno ke hoseng ha letsatsi la kajeno ke motsheareng ha letsatsi la kajeno ha Jesu a fihla a o tjhaketse ngwaneso o le ka go mesebetsi ya hao ya lefifi a re o nthorisetsa ena ebe wena o botsa potso efe o la botsa potso a re o mang morena Jesu a re ke nna Jesu yeo o mo hlorisang ya re ha tjho jwalo a ba botsa potso a go batla ko etsetse enna o itse o mang morena ya ba potse se hlamang o batla ko etsetse enna ya ba Jesu ho yena ya hara motse o tla kopana le monna ya bitswang Ananias o tla o bolella se o lekana ho se etsa ao ke o seng hona ho hotle hwa letsatsi la Sabata ke re ho wena ngwaneso ya ratehang ke yana hara motse mme o tla fumana monna ya tlang ho bolella seo le kana ho se etsa ke mona ke na le thomo e kgethehileng sebakeng sa hao ke rongwe hore ke tlo o bolella hore setlhare se teng ke liathe bothata ba hao bo na le tharollo ke liathe e le ho Jesu fela tharollo ya mathata a hao tharollo ya bophelo ba hao e ho Jesu fela Jesu o na le tharollo Jesu o na le karabo sebakeng sa hao ebe tharollo ye ke efe o sesa ka hara dikoloto o qabane le batho bana ba hao ba tsile taolong lapa la hao le a qhalana ba bang malapa a rona qhala ke mesebetsi ya rona e mebe mesebetsi ya lefifi ke lekana ke etse jwang ba o phela ngwana teng ngwaneso le yena o tseba hantle hore ha ile hantle ha sa hao moo o phela lelapeng leo e seng la hao bophelo bo o phelang o phela fake ha o phele ho e leng hona o tla kerekeng o a bina fela ha ile hantle ka hare ho wena ho tletse diraborabu ho tletse boima boimetswe wa bososela motho ha o shebileng ka ntle hore motho eno wa bososela kgathinyane o alla ba bang ba shebana ka ba bososela kgathinyane ha ba bososele ba ya alla wa kula moya wa hao wa kula ba bang ba kula nameng lefu lo trapile lo hlokisa botsitso ha o sa tsebana ha o rapela o eng he o di rapetse ka o fela o rapeletse wa kopana le di prayer warriors ka o kopana ho tsona ha ona temana eo sa e balang empa bophelo bo a hana ntho di a hana tse di re fela no ke na le tharollo ya hao ka jeno ke na le karabo ya hao ka jeno ere ke hoba morena Jesu ka bosiu bo a ekilweng ka bona bosiu ke nako e dintho tsa mefutafuta tse sa nepahalang di etsahalang ha ekwa motsheare o ekilwe bosiu le batho ha re robala re a notlela ha
hantle lefifi ha le tsamaye le dintho tse monate ho hang lefifi le tsamaya le dintho tse bohloko ke nako ya hore re phomole re robale ha re robetse ba bang ba tswile ba matha ka ntle ka mona ke mesebetsi e mengata ya lefifi ya diabolosi ba bang ba matha basading ba batho ba bang ba matha banneng ba batho ba bang ba matha baneng ba batho maphelo a rona a lahlehile ba bang ba ya ho sangoma ba lo batla thuso ba bang ba loya ba fofa ha ile bosibu ka kerekeng ka mona ntse re bona motho a nepahetse kgathana motho ena ke moloi wa loya hona ka ga kereke ena ya masana ba teng ba loyi ka ga kereke ena ya masana ba fasanthai ba banna le basadi ba aparang di-two piece ba aparang hantle so smart but again very evil ba shebahala hantle fela ba kotsi taba ena e nkgopotsa ha re ne re ile mane ne Durban ka selemo sa 2004 batla ho bua ka ntho ena ya lefifi mona Jesu ka bosiu 2004 ka tsamaile le matitjhere le bana ba sekolo ke sekolo sa Emmanuel ha re fihla mono re kena museum ne re tsamaile dibaka ka ho fapana re bone di crocodile park re kene di snake park ra kena di zoo ka ho fapana ra fihla dibakeng tseo re boneng hore na motho na e ka ba phoofolo e kotsi hakaka yala hothwe ha re fihla mona museum ho no ho ina le khona e lefifi a kere ke itse ke bua ka bosiu ho na le khona e lefifi tje ke tsamaya le matitjhere a mabedi ya bontate ke nna wa boraro jwale lehlakoreng ho beuwe plaka ka hodima plaka ka mona ho na le molaetsa hore here is the most dangerous animal in the world jwale ha molaetsa o hlaha hore here is the most dangerous animal in the world jwale ho bile hona le taelo e re switch on the light ho tseba bona the most dangerous animal in the world switch on the light jwale re mono ke kopanta te squad light ja te squad ke a tshaba nna ntho ena ke tsebe na ke o re nda this church light that this church ha sa phela ba iso that this church le yena ga e banna light ang ha ba le batla ho bona nna ke batla ho bona na ke ba de ba tloa ba tsamaela thokwana ha ba tsamaela thokwana I switched on the light sorry ha ke light hona le go ba mpona ke chroma ke yowe ntse ka mo ba bona ke kgathala matla ba bone hore I switched on the light ba re ke re tlo bona ha ba fihla le bona ba fihla ba hlaela ha ta me o khoma ba balea ba kgathala matla ene le mo ke sipone ha o laeta ho hla wena jwale o ikopanye le molaetsa o ka hodimo molaetsa o ka hodimo here is the most dangerous animal in the world atela ya bua hore ha o tshaba motho ha ba iteng phoofolo e kotsi ka ho fetisisa ke phoofolo e bitswang motho o kotsi le ha o betse e re mona ka bosiu bo a ekilweng ka bona o ne a nke bobe jwale ha sa nkile bobe bo ya ba ho etsahala e re mme hobane a lebohe o nkile bohobe ha qetile ho nka bohobe temana e re ya ba Jesu o etsa wa
wa leboha nkile bobe jwale ha qetile ho leboha Bebele re a bongwatha yere ha qeta ho bongwatha barutwa ba ya ba shebeletse taba tse a re nka yere ha qetile ho nka Jesu a tswela pele a etsa ketso e nngwe a re leje a ba fa pele ya re ja jwale ha ba qetile ho ja bjale Jesu o tswela pele o re hona ke mmele wa ka o robelwang lona ha re hona ke ho emetseng mmele wa ka o hona ke mmele wa ka o robelwang lona ke se ke go bue bakeng sa lona e le hore mo le kanang ile le a robeha le a rojwa jwale ke nna ke se ke robeile mo le kanang ile le ba le kgatello ya maikutlo Jesu o re ke se ke bile le kgatello ya maikutlo sebakeng sa lona mo le kanang ile le a dudeha ha le robale Jesu o re ke se ke sa robala bakeng sa lona le ngwetse ke dikoloto tseo Jesu o sa di robetse hlengwaneso bophelo bono bo bosula ka ga lapa la hao go sulafaletswa ke bana go sulafaletswa ke molekane Jesu o shetse ka ona maemo ano tlo Jesu sheba o Jesu tharollo ya hao e o Jesu bophelo ba hao bo ho Jesu ntwa ena Jesu o sa elwanne Jesu o sa khutse o sa khuletse o hona ke mmele wa ka o robelwang lona Jesu sa go bue bakeng sa ka o sa go due bakeng sa ha o le etse ho le le nkgopole ka hona ha o le thata ha o le buima ha tsela e nyolosa ho le lefifi o sa bone na o ya kae phama kena selallong haleluya phama ulo kena selallong sa morena hobane ha o kena selallong sa morena jwale morena Jesu Kriste o lo sebetsana le wena ka hare o lo sebetsana le wena ka hare o itse lije re ja mmele wa hae Jesu o kena ka hare ho rona jwale Jesu ha sa kene ka hare ho nna automatically mathata a teng bophelong ba ka Jesu wa nka Jesu wa nkimolla Jesu wa nkimolla dinthong tse nkimetseng depressioneng ya divorce Jesu o nkimolla kgatellong ya ho nyatsuwa ke batho ho nyatsuwa ke basebetsi mmoho Jesu wa o lokolla o ntokolla maemong a e leng hore ke tsamaya ka hare ho ona bophelo bokudi ho kulelwa Jesu wa ntokolla Jesu o kena ka hare ho nna ka nako ena yeo ke jang gobe bona ke nka bophelo ba hae jela bophelo ba hae bo kena ka hare ho nna o haletsa walo le itse le tleleng kgopole ka hona go baneng re le kana go itsa tjena jela ka tsela e tshwanang taba ene e tswela pele e bua ka veine jale le veine re etsa ka mokgwa o tshwanang a nka senwelo go bane a lebohe ya ba wa se tshela ya re ha sa se tshetse ya ba hore nkang lenwe
jwale bana jwale wa tlalosa hore hona ke selekane se setjha ba dingaka motho ha a kena serallong modimo wa bontjhafatsa o fetola bophelo ba hae le itima monyetla wa go modimo re itima monyetla wa go modimo a sebetsane le rona le dikisu tsa rona hobane ha re kene selallong hobane ha re sa kene selallong batho ba na le mabaka a hore he ke mobe ha ke a loka selallong ga ke o kena batho ba jwang ore ke qabane le moruti ore ke qabane le ngwaneso ke qabane le moholo nke ke kena selallong hobane ha ke a loka selallong o kena batho ba jwang masala selallong o kena batho ba jwang bana ba modimo selallong ho kena batho ba jwang selallo ha se etsetswa batho ba lokileng se etseditswe batho ba sa lokang se etseditswe batho ba sitwang ho iphetola batho ba nang le ntwa ka hare ho bona ba sena moya wa tshwarelo batho ba qabaneng le batho ba kulang ba etseditswe selallo Yesu wa tla go fetola ore ka mehla ha re nwa re nwela senwelong sena ore ka mehla yohle re etse taba ena re tle re mo hopole ka yona ke tsela e modimo a re fodisang ka yona yes mme setlhare sena seo modimo a re fang sona se fumanwa Gilead e leng ho Jesu e leng yena e metaphor wa Gilead ha o batla bophelo bo tletseng o batla ho fetolwa nwa madi a Jesu jaha bohobe bona bo Kriste e leng hore ore ke mmele wa hae o robetsweng rona boitlhatlhobo re bo etsa jwang ha re kena selallong mo e le ho tla se ra ba le molato wa madi le wa mmele wa Kriste re boetsa ka hore ha re ka kelello tsa hore re na le tokelo boitlhatlhobo ba rona ke hore ha ke na tokelo ha ke kene hobane ke na le tokelo ha ke kene hobane ke itukisitse ke kena hobane Jesu a ntukiseditse e le yena ya ntukisang ha se nna ke itukisang hore ke kena selallong ho hlotswe atama hore a itukise nna ke mang wena o mo le mang ho ka tswa ho etsa bang o ka tswa ho itukisa setlhare se teng Gilead setlhare se teng ho Jesu ke yena fela ya fodisa ke yena fela ya re etsang seo re lekanang hore re ba sona o imetswe ha re sheba kereke ya khalana matsatsing ana batho ba kgathetse mme mokgathala ono o bakwa ke hore e tla o kadile pele hobane batho ha re sa ya ho ya dula tafoleng le morena re batla ho itukisa nnete ya taba e le hore ha o le ya mong wa rona ka itukisa re a hloka ho lokiswa ke Jesu ke batla hore ke re wena setlhare se teng ngwaneso Gilead setlhare sa lefu leo le o tshwereng ngaka ya dingaka Jesu ke yena pheko ya rona ke yena pheko ya dibetsa rona ke yena bophelo ba rona ha re tshwere Jesu re tshwere ke nga fosa le ka mohla o le mong ha eba o imetse phahama shera mo sello se le bona teng ke ga ke tsa e bo tshwara sello e ya hona mo ngwaneso o lo kena sello sa morena ya sello Jesu o tla o fodisa Jesu o tla o fodisa Jesu wa o bitsa wena ore hlolo ga di tsena o di lahle kena selallong le yena e ya tafoleng le yena hobane hona ke selekane se wang se setjha mading a hae ha re ya re kena selallong Jesu go lokisetsa hore be mofuta o ka bitswang
ba hlotseng lefatsheng lena. Haleluya. Re kgona ho hlola ka lebitso la Jesu. Ko memela selallong sabateng sena ke tlabe ke ele kerekeng ya Lefi Snack SDA Church. Re tshwere selallo Sabata Safety ne ke le Nqetjhane Ebenezer SDA. Re ntse re tshwere selallo ka Laboraro ne re bona bakudi re ba iseditse selallo ba nkgono le bontatemoholo le batho ba sa kgonang wa teng. Ne re kena ra motse e hlile ra etsa taba ena, mme re bona pheko ka tsela e makatsang, tlhabollo e kalo. Ha ona tlhabollo e fetang tlhabollo ya ho kena selallong le Morena Jesu. Setlhare se teng Gilead, setlhare se teng ho Jesu. Jesu ke yena pheko ya rona, ke yena bophelo ba rona, ke thapelo ya ka lebitso la Kristore. Ha re phameng re se ra itlhaba ka mathomola a lefatshe lena, re se ra itlhodisa ho ba bahlodi ka yena Kriste a re ratileng, ka ho ikhana ho ema ho ya selallong sa Morena. Phama ngwaneso, ke yana selallong sa Morena. Morena re etse hantle, ke thapelo ya ka Kriste Morena. Amen. Morena bokwe le buile haholo. Tate Modimo a le etse hantle, a be le e mong le e mong. Amen. Amen. Ka nnete ra leboha Tate Moruti ka ditaba tse matlahadi tseno. Jwale le nna jwalo ka ha o ile wa tjho, le nna ne ke dumela hore ha o bua ka Gilead o tla tsitsisa thuto ya hao hodima testament ya kgale, athe o tla re otla ka curveball e mpe ya kgolo. O tshwantshisa ditaba tsena o di tlisa ka testamenteng e ntjha ka mona. Ka nnete Morena a bokwe. Amen. Ra leboha tate. Amen. Amen. Ka nnete ha Ntate Moruti a se entse tjena, re ke mo meme, re ko meme Ntate Moruti hore o tlo o re kwalle ka thapelo. Okay, that's ha re rapeleng Morena le mmabalwa rona Ntate Jesu Modimo ya sa sitweng ke letho. Re a leboha hobane o pheko ya dibe tsa rona. Re a leboha Ntate hobane madi a hao a ile a tsholoha sefapanong Golgotha hore fetola bahlodi ka ho fetisisa, hore re hlwe mekwalaba Ntate ka dikatleho le ka bophelo bo monate. Modimo wa rona o la siya lehodimo, wa nka lefatshe, mme Modimo wa rona wa ipha rona, ra nka setulo sa hao hore Ntate le ha o no o enne wa lahla ho ena wa hao, wa nka bofutsana le bofuma ba rona, mathata a rona, wa re hatela lefu, wa re fela bophelo bo sa feleng. Ke a kopa Ntate re thuse hore re amohele mpho ena, mme re phele ka yona, re tsamaye ka yona, re be bahlodi ka wena Kriste a re ratileng wa itella rona. Ke rapella bana ba hao ba ingwetsweng ke bophelo ka ditsela tse fapaneng. Ke kopa Jehova Modimo wa ka le ba ngotseng le ba sa ngolang, Modimo wa ka mantsibeng a letsatsi la kajeno a maemong le mong Ntate ka seatla sa hao. Phamisa ba kulang, etsa hore Ntate sabateng sena Modimo wa ka e mong le mong a ba hatela hodimo. Re sa hate jwalo ka batho ba hlotseng, re hate jwalo ka batho ba hlotseng, hobane ruri re hlotse. Re thuse Ntate ho kena selallong kgafetsa, ha selallo se ba teng dikerekeng tsa rona, re kene ka bongata hobane Ntate o re hloka mono go tseba ho lokisa. Ha re sae o tima monyetla hore o lokise, o tima monyetla ho lokisa ditaba le wena. Re itima tokelo ya ho haua re haelwa lehodimo. Ka hona Ntate ke siya mong le mong wena le boetapele ba sena Ntate sethala ke bo beha ho wena Ntate. Ikotliso ye mong le mong wa bona, lona dintwa tsa bona Ntate ba hlolele,
ka kopa hore ntate Sesotho sermons and programs ene Jesu a tla di aka ena ke kopa le thapelo ya rona ka Kriste Morena. Amen. Amen. ka thapelo e matla eno ntate moruti re ke qale ka ho leboha le ka bosebeletsi ba hao moruti ba tsatsing lena empa le ba ka mehla ka dinako tsohle Amen. o ba le bona hore o tla seyalemoya o tla tshebeletsong ena ya rona sethaleng sena sa rona o nka nako ya hao ya ho lokisa thero mme jwale o tlo e arolelana le rona le babuhi ba rona sethaleng mona re a leboha moruti. Amen. Ke a leboha ntate. Ka nnete re ke lebohe le wena mmohi e motle ya dulang a re tshehetsa ka dinako tsohle ya dulang a nka nako ya hao hore o tlo ithuta le rona. Ke tshepa hore o hlohonolofetse letsatsing lena o ithutile ho hong mme o tla e tla o thusa hore o be le katamelo e betere ho ditaba tsa Modimo le ho Jesu Kreste. Tshebeletsong ena ya rona ha ke sebetse ke le moo ke sebetsa le bana beso, ke sebetsa le mme Mamojela Selebalo, ke sebetsa le ntate Seiso Mokuditi, ke sebetsa le ntate Moribe le Thapa, ke sebetsa le ntate Kwantla le Molefi. Bana beso ke a le leboha le lona ha le dula le ntse le tsheheditse le ntse re sebetsa mmoho mona mosebetsing mona wa Sesotho Sermons and Programs. Ha re fihlile mona mmohi e motle re ke o hlabe ka madume ke re ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Morena Modimo a dula ntse a ba ana le wena ya reng ye tshweu kgotso ke wa hao ka mehla ke thapelo le tete ke le tete la mohale. Hai papa. Amen. Thank you.